My people, CCT wahala. My people, e don come to this extent. E don come to this extent. Our beautiful royal Queen May, she don finally install CCTV all over her mansion, my people. Make una see the extent wey Yul Edochie and im crew don do make our Queen May dey do all these things just for the protection and safety for her and im pikin dem, and also make she dey sure to get more proofs whenever she see anything around her, around the mansion, wey she no dey convinced of, make she get total and thorough proof. Na so im daughter Daniela don openly support am. I go show una right now, make una see. Daniela don tell im mama it was long awaited. Say im don tey wey im bin tell im mama this thing, say, "Mommy, it's better for you to put a CCTV camera because e get many things wey we don dey see strange ever since all this happen." Make una no forget say Yul Edochie right now, im act, im mind, im mission na make Queen May look for a vendor to sell the mansion, as im dey into a very difficult financial crisis, and coupled with the fact say him and im lawyer dem don discuss know say Yul Edochie percentage for that mansion no good, so he no wan know again. Wetin wey he want na im cash, but he no dey remember say there is no way Queen May go sell that mansion, because right now the things no dey like 2 years ago or 2 years backwards, wey Yul Edochie get the final say, wey Yul Edochie just dey normal. Nobody know say im dey cheat on Queen May, but now, unto bigamy, cheating, get another family and pikin outside, and more, Yul Edochie no get a say, no get right, no get power. He cannot enter into the mansion, neither can he sell it. Na so im don call Queen May, drop notice say make Queen May look for a vendor. My people, make una come hear wetin dey happen, because wahala don start o. Yul Edochie, coupled with the envy and jealous wey im don get wey Queen May side dey, unto say the woman don dey run and don dey waka with fast pace in all angles of her life. Every part of her life na shine, brightness and star dey upon her, and people wey dey around her no leave am down. My people, Yul Edochie, we don see say he no fit talk the same thing. Una don see wetin wey im dey do. He just dey fake smile. He just dey fake say he is a happy man. He is crying and laughing. He come outside, come smile. Inside, he dey cry. Judy Austin no dey allow am. Im papa dey one side. Every of im brothers wey don give am that bad belle, bad mind, now dem no get even good advice to give am. Coupled with the fact say most of im colleagues dem, dem no wan help am. He doesn't know where to look for money. He no know how to stand. He no know where to do. Even some of im lawyer suits, he never even pay. My people, Yul Edochie get am very hot, very red, and very dark. My people, Queen May don finally do am, and her daughter come dey tell am say, "Mommy, I don dey tell you this thing since, say na the best thing wey you suppose to do, the best action is to hold up a very good company. Make dem come up here, come do wetin wey dem do." My people, una know say Queen May no dey talk too much. Her own na to do action. According to an inner circle come talk say her sister Blessing don dey tell am say, "This is just the beginning. You will never stop until when Yul Edochie know say he no go ever do this thing to any woman." Her sister Blessing dey for im back 100 over 100. Her sister Blessing don make sure say her sister, wey na Queen May, no go ever think twice again say any decision wey she dey take concerning this divorce na bad one. Rather, na good decision wey go benefit no be only her, but people wey dey behind her. Even im daughter Daniela, wey dey look up to her, dey see all wetin mama dey pass through. Only her single-handedly dey take care of the pikin dem, the house, everything. Going to a year now, Yul Edochie never drop a dime. Now he say make Queen May look for a vendor. And no be only that, una know say Yul Edochie dem brother, the elder one sef dey behind Yul, dey tell am say the best thing wey im go do now na be say make Queen May sell the house so that all of them go carry their own percentage. Na which percentage wey dem dey talk about wey Yul Edochie dey? Abi dem dey do as if dem no know wetin dey happen? Dem no know say Yul Edochie no get any money inside that house again legally. Say the time wey for even come out come dey talk say get money don pass. Say everything wey he don do our Queen May, because of that, he has no say, he has no voice, he has no right, nothing. If Queen May no raise up a pen and sign something, Yul cannot do anything. But the main reason why Queen May don say she go take this bold step, put CCTV as she don mount am, Na because of the constant things wey she dey see, very strange things wey she dey see of lately, wey she and people wey dey work for the mansion don dey talk say, "Madam, e get things wey dem dey see wey dem no dey like." Na im Queen May come talk say, make she no talk, make dem no talk say she dey talk only for talk. That's why she don mount her CCTV so that she go get a full proof, no be only for papers, but only videos and more, wey go help her anything concerning this case, because Queen May don talk am say Yul Edochie will not stop her. No stone go dey untouched. She go raise all the stones. Everybody wey don make her cry tears, shed tears, dey sad because of something wey she no do, she no look for, she no bargain for, she no prayed for, she never prayed for any of im family, none of im friends, even im worst enemy. She never pray say make dem pass through this. Yul Edochie wake up one morning say im go do her make she pass through this. Say Yul Edochie go pay, because this one now no be say because of say dem get pikin together. That era don pass. Wetin wey she dey expect make Yul Edochie do right now na to make e call im lawyer, do it as a gentle, amicable way. Make dem sign, make Yul Edochie agree all the terms and conditions. Say Yul Edochie no dey under any way to choose, to put condition, to talk how things go be. Nevertheless, for mansion, if not because of anything, she for even don overlook that mansion, leave am sef. But because of say he no wan give Judy Austin that happiness, say yes, he wan sell mansion or Yul Edochie get power over mansion. Queen May don talk am say Yul Edochie must pay for the emotional damages wey im cause am throughout this time wey she just dey one side dey think. We know, we all of us hear that time wey she come talk say the pray pray dey real. She dey one side dey cry day and night. She know how she look like. She know how she feel. Even her aspect, her body, everything. Everybody wey dey around know say Queen May then was passing through a lot, but Yul was not there to be found. Even to come say, as im know say im don do mistake that time, come to your wife, dey with her, make her make she feel say you dey accept your mistake, you dey accept say you do bad. We see wetin wey Yul Edochie do that time. That time when dey for Asaba mostly, my people, Queen May don open mouth talk say this time now, she go make sure say Yul pay for those damages, but emotional ones. No be only when person take cane come flog pikin na im be say e don beat am. E get many ways wey dem go do person wey you go know say this one pass beating. And na the thing wey Yul Edochie do our Queen May. So Queen May don talk am, everything don dey written, everything don dey just registered and filed. Say this CCTV na the one wey she wan do now, because Yul Edochie and im family, especially that their elder brother wey dey give am that bad mind, bad idea and negativity inside it all, make dem know say she no dey sit down one place. She know her right and she go implement am in anything wey she dey do right now. She no go look again say Yul na im papa of im pikin dem. Yul na the man wey she stay for im youth age, because Yul Edochie no look all those things wey im decide to do wetin wey im do. And no be only that, una know say Yul Edochie never for once come out come show remorse. Never for once make Judy Austin know say you be second wife or you be anyhow we wan call am. At least give my wife, my legal and legit wife, that respect, that place wey she deserve. Rather, una don see wetin wey Yul Edochie do. Carry Judy Austin friend come dey laugh at Queen May with am. Which kind normal man with im senses go do that kind thing? My people, make una check am. Which kind normal man with im senses go go your friend just page, just dey laugh your wife, your legit, your wife of your, wey get pikin with you, una get pikin, una. My people, please make una check this thing before any other thing, because the thing wey Yul Edochie do Queen May, Queen May deserves happiness. No be the woman wey Yul Edochie go think say im go just use am, leave am, laugh. No, Queen May don dey show am say that era don pass, that time don pass. Now na different era, na different time, na different way of doing things. And now you go dance according to my own tune. My people, Daniela Edochie don tell her mama say, "You don do well. This one choke." It was all and it was so much time, long overdue. We supposed to do this thing. Wey I don tell you, but Queen May no bin wan do am because she feel say all this thing no go take time till now. She no even know say all this thing go take time, because the way wey Yul Edochie dey do that time, say the love of Judy Austin dey shock am. Till now, he no wan even sign divorce. If true true say Yul Edochie, according to him, when he talk say he love Judy Austin, why he no dey let our Queen May go? Make una see this man, my gengen, my beautiful ones, my queens and kings. Una don see everything. Make una just check am, make una just judge am with una sef. For me, I dey happy as Queen May don take this decision to mount CCTV. And no be only that, people wey don help am give am that decision and this courage dey too much. I'll be drawing my curtains here. This one na good one. Queen May, we move, we win, we go win this one. Thank you so much, my people. I love you all to the moon and back. Until I catch you back in my next one. Bye bye. Thank you. This is Jesse Queen TV. Ciao.